Hai, da·obatai na·songna teer number ra·baenga. Na·simang jerangan angni idea-ko kal·engachim, na·simang anga ka·donga, mijaoba angni house ending-koni kal·giparangde man·engen inemingna mo. Anga na·songna mijalo, mijao Sonibaro anga on·atachim, na·simang iako kal·batbo inemingbani, uan kal·bebeaha single gittam mo, ripengrang dakemingna. Anga da·oba na·simangna house ending aro gutirangko tariaha, on·atgen. Gimikan an·ching uia, Sonibarora, da·alni premium-ara single 3 aro second-ara single 6 dakemingna. Da·o anga house ending-ko na·simangna on·atgen. Dakemingna angni house ending-ko on·a skang na·simang angni video-ko na·simangna dakchakani namani ong·genchimode like ka·emingna aro na·simangni ripengrangnaba share ka·atpachina. Dakemingna angni house-ara da·o na·simangna house-ko donatgen. 8 aro 4-ko house donatgen. Dakemingna ending-ara 09-ko ending donatgen. Dakemingna na·simang ia angni house ending-kon important ong·emingna kal·aibo. Angni gutirangkoba jerangan kal·na sikaorangde kal·na gita man·aigen. Dakenba angni guti, house ending on·giparangoni na·simangna anga da·oba extract ka·emingna on·atgen. Ia angni house ending-oniko na·simang iako kal·bate nibo, na·simang iako da·alde kal·bate nibo, angni idea-ni gita ian important guti ong·enga. Dakemingna iakoba bang·a bang·jani kal·bomo ripengrang. Dakemingna na·simangna da·ode anga gutiko on·atgnok. Na·simang ia angni gutikoba na·song select ka·emingna namnikako jekoba ra·emingna kal·aibo ne ripengrang. Iasan ong·aigen da·alni video-de, sakantikon mitela.